Nak, ingek pasan apak, kok sadiah katokan sadiah, usah dilahiakan galak nan manih. Kok sakik kecekan sakik, jan dipaso malulua tangih. Bajalan taruih ka muko, jan dicaliak juo nan di balakang. Dahulu kito buliah sansai, nak, kini jo bisuak, jan sampai badan marasai. Satiok nan tajadi dalam iduik, baiak jo buruak, itu kan manjadi pambalajaran untuak maso nan ka tibo. Satiok kagagalan itu kan manjadi pintu pambukak kabarhasilan. Tanamkan dalam hati, bahwasonyo apo nan ka kito tuai bisuak, iyolah buah nan kito tanam hari kini. Lai paham tu, Nak?